Ақселеу Сейдімбектің шығармашылығына арналған халықаралық конференция өтті. Белгілі этнограф жазушының еңбектерін талқылауға Түркия, Ресей, Өзбекстаннан қоғам қайраткерлері елге арнай келген. Әдебиеттанудағы жаңа бағыттар, Ақселеу Сейдімбек қалдырған мол мұраны насихаттау жиынының басты мұраты. Сондай-ақ жазушы өмірі мен шығармашылығына арналған фильм көрсетілді. Ақселеу ағамыз жайында көп айтуға болады. Ақселеу ағамыздың сіңірген еңбегі, мысалы, шынбегінде боксының ғылымда жасаған дүниесінен бөлек, мысалы, күй өнеріне байланысты, қазақтың ауызша тарихына байланысты боксы жатқан көп еңбектері бар.